Hello guys, good morning everyone. So welcome back again to another new vlog. So hope you all are doing good. And yeah, aji toh moikhan ekdam specific kam kuribole jai ase moikhan. Ki ase koile toh, etia Konyak Pangjim hobole ase, youth convention hobole ase. Etu karne rasta khan sob clear kuribole ase. Toh, so moikhan la colony khan bi ahina ase. Toh sai thakibi aji din te moikhan ki kam kuri ase apni khan ke dekhai dibo. So keep watching till the end. Guys, sabi koa nisna aji moikhan bosti manu khan bi etia youth convention gather hobole ase. Etu karne rasta khan sob jaga jaga kinar kinar thaka khan sob clean up kuribo koina moikhan katibole ahina ase. So bosti manu sob ahina ase, hoile bi nichu nichu laga part alag alag dina ase. To ba moikhan toh yate ba loina moikhan laga junction gate tak jabole ase. To last tak sai thakibi aji moikhan kiman ki kam kuribole ase apni khan ke etu dekhai dibo. Aru kiman jun Konyak youth khan sai ase, morom para support kuri dibi moi la channel te bi. Aru kiman jun aji tak moi la channel te support kurina ase, apni khan ke bi sob ke thanks janai di ase. So yeah, have a great day and enjoy your blessed time. Ahise de, manu bishi ahina ase. Thik kam kuri ase de. Aji. So. So. Ahise de, sob manu ahise. Bishi bhal para kam kuri ase. To enaka hai sob etu rasta sob clean, side side clean kurina jabole ase de. So, KBBB youth convention ahibole karne tahan ke madad kuri dia ase de, accident khan ki ki nohobole karne rasta clean up kuri di ase moikhan. To, sai thakibi de last tak. Khatam, khatam, khatam. A cup of black tea. So, manu bi yate. Tea time. Bika cha. So. Aiya. Hoi, dekhao ro. Dekhao ro, apni ki khai? Nai to, khatam hoise. Etu to mitha wala khai ase no. Bika hai yate. Tea time. Aro etia to etu para shuru kurina moikhan la junction gate tak jabole ase. So, rest camp ase. Weather bi moja aji to. So. Tea time, tea time. Bika cha khai ase sob bi. So, khatam hobole ase. Etia to olop ase. Main Konyak manu khan moikhan toh etu khan he khai. Sabi. Kunuba manu khan toh etu thanda wala khai. Moikhan toh etu thanda wala nohoi na. Etu khai ase. So, sab bi rest kuri ase etia. Rest kura piche te aro shuru kuri ase de moikhan sob. Etu ba. So, koa nishina moikhan Pangchim khan ke madad kuri ase. Accident khan ki ki nohobole karne kinar la rasta khan sob clean up kuri di ase, kati kati na jai ase. Moikhan morung khan ase, etu sob toh. Etia toh moikhan ke toh 2 kilometers dise. Ekta toh 1 kilometers toh already khatam hoi jaise. Etia toh ekta jai ase, 1 kilometers ase. So sai thakibo no. Chalo, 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 chalo. Stop. Ye rasta clean up karo. Sob clean up kuribole ase de, moikhan. Sai thakibo. Convention, Konyak Souvenir hobole ase. Moikhan bosti par kurina jabole ase. To nimite moikhan accident khan ki ki nohobole karne aji bosti manu sob ahina, nijor nijor laga part loina, eneka sapha sapha kurina.